Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjut lagi di video selanjutnya ya. Saya lupa video yang berapa udah. Pokoknya video selanjutnya kita akan membuat ini flank rotor holder. Ya, latihan SolidWorks selanjutnya ini basic-basic dulu ya, untuk membiasakan kawan-kawan beberapa macam bentuk. Nanti kita akan meningkat kesulitannya, kita akan tambahkan lagi bertahap. Oke, kita buat flank rotor holder menggunakan SolidWorks. Ini bentuknya seperti ini. Dari contoh kasus seperti ini kita siapkan pembuatan gambarnya ya. Nanti setelah itu di machining bisa ya. Oke, langsung aja kita mulai. Ambil klik sini, ambil part. Perencanaan gambar yang paling efektif dimulai dari mana dulu? Nah, ini bisa kita mulai dari bagian ini dulu ya. Bagian tegaknya dulu ya. Bagian tegak, bagian ini dulu, rotornya ini, kemudian bagian bawahnya ya, bagian ini dulu, ntar bagian bawahnya ya. Oke ya, langsung aja kita mulai. Dia ini kita buat berapa ini? Diameternya 40 ya, diameter 40, diameter 40 buat lingkarannya. Ini 40 artinya ya kita buat diameter 40 karena ini bentuk round, keterangannya gak ada ya, berarti diameternya 40an lah ya. Kita ambil dari side ya, klik side, klik sketch. Kita bisa ambil begini, buat kotak ya, dari sini. Nah, ini dari depan aja lah. Nah, ini kita buat 40 bagi 2. Nah, seperti ini, 20 berarti. Kemudian ini lebarnya berapa? 45 ya, 45. Ini kita ambil 45. Oke, terus lubangnya diameter berapa ini? It's look like 16 ya, koyoke 16 bagi 2. Sini ya. Kemudian dalamnya berapa ini? Nggak ada keterangannya, tapi nggak tembus ya, berarti kita buat aja, nggak usah tembus. Dari ujung sini kita offset 5 aja cukup lah ya, karena mintanya nggak tembus. Nah, kemudian dari sini kita buat sudut sini, diklik, klik sini, diambil 90 tambah 45, 90 tambah 45, 135 derajat. Di oke, di trim gini aja, trimnya ini dua titis ya, seperti itu. Dah di delete, dah selesai. Tinggal kita buat trim, power trim gini aja, gak ada masalah. Di oke. Nah, kita tinggal revolve ya. Bagian sumbunya mana? Dia nanya ini, sumbunya ini. Di oke. Seperti ini. Kemudian di atas kita buat ini
Oh, revolve aja ya. Di extrude juga bisa, di revolve juga bisa ya. Kita extrude ya. Kita extrude. Ini jaraknya ke center berapa ini? Oh, ini sekitar 18. Habis itu diameternya 20 yang paling atas. Itu jaraknya sendiri piro iki? Oh iya, dari center ini naik sebanyak 25. Oke, dari sini naik ke 25 ya. Berarti kita plan-nya kita naikin 25. Plan naikin 25. Nah, kita membuat gambar sketch dari sini ya. Klik sketchnya, klik kanan, sketch. Spasi normal tuh. Nah, seperti ini. Tadi offsetnya adalah 18. Kita tinggal klik 18 dari sini ke sini 18. Kita buat diameternya berarti tengah ya. Diameternya itu tadi piro? 20 dibagi 2. Oh iya, benar 18. Ini 20 bagi 2. Nah, segini dia oke. Ini dibuat konstruksi. Sudah. Jaraknya segini. Sudah, dia oke. Kemudian di extrude. Nah, ini sampai surface, up to surface. Nah, sampai permukaan sini. Dia oke. Sudah di hide. Sudah, kita buat seperti ini. Nah, tinggal buat lubang yang bagian sininya. Diameter piro iki rek? Telu sama 8. Jadi kita buat dulu yang diameter 8. 3 dulu ya. 3 bagi 2. Dia oke, dia oke. Terus di extrude cut ya. Extrude cut sampai up surface bagian mana dalam. Nah, seperti ini. Dia oke. Sudah, habis itu kita buat lagi yang untuk 8-nya. Nah, klik 8 bagi 2. Nah, ini seperti ini. Dalamnya berapa? Piroi 10 di chamfer 45 habis itu ya. Kita buat 10. Extrude 10. Ya wes benar 10. Nah, seperti ini. Oke. Sekarang tinggal buat bagian yang sininya. Ya, bagian ininya. Nah, ini bagian dari sini, ini geser ke sini sebanyak 27 ya. Tapi pandangan dari front ya, geser 27. Oke. Ini karena dibentuknya itu begini. Nah, seperti ini. Jadi dibuat lurus dulu. Jadi agak miring. Dari sini kita ambil tangensialnya, lebarnya sampai ke angka 51 ya, 51 lah. 51-an. Piro kira? Jancuk. Astagfirullahaladzim, kok jancuk tadi. Geser sih. Iki 100. Iki 70. Enggak mungkin 74. Ini di atasnya kita lihat tadi 30, berarti di sini 51 lah. Ya, 51. Tapi geser ke belakang sebanyak piro iki? Sebanyak 27 ya. Jadi ini front. Nah, kita lihat pandangan frontnya di mana. Nah, ini kita geser ke belakang, plan 27. Nah, ini tinggal arahkan kebalikannya. Kalau kebalikannya tinggal flip. Dah.
Di oke. Yang kita buat referensi gambar yang ini ya, besarkan dulu lah biar gampang. Habis itu tinggal klik ini di sketch, spasi normal tuh. Nah, kita gambar dari sini. Kita lihat jaraknya adalah dari center ke titik bawah itu adalah 70. Oke, center ke bawah 70. Kita buat. Alhamdulillah. Kita buat garis. Ini kita buat horizontal. Kemudian ini dari sini ke sini itu 70. Nah, seperti ini. Ya. Habis itu kita buat garis tengah. Garis tengahnya ya. Ini kita buat geometrinya for construction. Nah, kemudian jarak lebarnya adalah 51. Kita offset 51. Ini 51 bagi 2 karena separuh ya. Ini bidirectional 2. Jadi oke. Sudah, ini garis bantu ya. Nanti ke sini, ke garis sini. Nah, kita tinggal buat ini, klik bagian pojok di convert ya, convert. Nah, tinggal buat garis ini ke sini. Nah, ini tinggal kita buat, titik ini kita buat tangan. Ya, kita buat tangan sial. Nah, kemudian satu lagi dari sini tangan ke sini ya. Oke, sudah jadi. Kita tinggal buang garis bantunya, delete. Kemudian kita trim, bagian sini trim pakai power trim ya. Gini aja, wes jadi. Kita cek dimensinya dari ini ke sini berapa, 51. Ya, oke. Ini ke sini 25,5. Oke, dah. Ini bagian untuk yang konstruksinya. Oh iya, ini dibuang bagian itu trimnya. Ini dibuang. Ya. Seperti ini. Sudah? Ya, oke. Nah, kita lihat lebar dagingnya berapa ini. Lebar dagingnya di sini ada keterangan 8 apa piro kira? 10 ya. Kita buat lebar daging 10. Berarti kita extrude 10. Kuali aneh. Begini. Ups. Mesti oke dulu. Sketnya kita ambil karena ini buntu ya. Jadi kita buat lubang. Dapat sket. Start dulu, edit sket. Nah, ini kita buat sudutnya di sini convert ya. Oke. Udah bolong wis. Nah, seperti ini. Ya. Oke. Sudah, tinggal di hide. Ini bagian ini ya. Kemudian yang kita lakukan adalah membuat ini lagi. Ini 8 ya. Oh, lebarnya 8. 8 tinggal diedit aja. Ini lebarnya 8. Karena tulang depan juga 8. Tulang depan itu adalah dipakai pandangan samping. Diklik kanan, sketch. Spasi normal tuh. Nah, ini dari ujung sini ke sini kita buat garisnya. Ini ke sini ya. Sampai sini ya. Ya, kira-kira seperti itu. Ini pakai R4, artinya jarak sini ke sini 4 mili. Di offset 4, tarik ke bawah. Oke.
dari sini sampai sini ya. Oke, jarak ini ke sini 4. Oke. Sudah, tinggal gabungkan aja wis. Gini aja. Nah, ini ke sini. Nah, ini ke sini. Select. Sudah. Oke, oke. Masih ada lagi nggak? Oh, ada bagian belakangnya ya. Bagian belakang ribnya ya. Nantilah itu selanjutnya ya. Karena ini masih ada panjangnya. Jadi setelah panjang ini baru bikin belakang ini. Oke, berarti 8. Berarti lebarnya kita buat 4. Extrude. Ini berarti 8. Tapi ambilnya adalah mid plane. Nah, seperti ini 8. Nah, kenapa ini nggak terjadi? Karena tadi ini kurang, harus dilebarin panjang, agak panjang dikit, karena pada saat ini di extrude maka dia nggak nyambung. Oke, jadi kita edit sketch-nya normal tuh. Nah, kita lebihin nggak usah banyak-banyak. Banyak ya nggak apa-apa, 5 mili lah kira-kira aja ya, 5 mili. 5 mili. Normal tuh. Ini kita buat transparan. Oke, 5. Naik segitu ya. Oke. Kita tinggal ini dihapus, yang ini escape, ini diklik dihapus, kemudian tinggal di trim pakai yang ini corner. Dia oke. Nah, kita tinggal tadi extrude mid plane 8. Ya oke. Dah. Jadi kan. Kemudian selanjutnya kita buat yang bagian tidurnya ini. Bagian tidurnya ini sebenarnya tinggal bikin kotak gini aja, di extrude panjang ke sana. Nah, ini kotaknya berapa? Nah, kita hitung nih. Jarak dari sini di offset 8. Kemudian ini jadikan tebal. Ya. Kemudian jadi tebal. Ini bagian bawah ini tebal. Kotak ke bawah, geser 8. Ini seperti itu. Nah, tinggal kita buat sekarang bagian right plane di sketch spasi. Oke, normal tuh. Nah, ini tinggal diluruskan. Kita tinggal buat garis. Ini ke bawah berapa? 5 mili. 5. Geser ke depan 8. Kita buat 5. Kemudian ini ke sini. Ya. Ini panjangnya 8. Kemudian ke atas dia tebalnya itu berapa nih? 12 mili ya. Ke atas 12. Dari sini ke atas 12, di offset aja 12. Bagian sini kita offset 12 ke atas seperti ini. Tinggal di trim bagian sini siku ya. Belum. Ini naik dulu. Kemudian di trim bagian ini. Udah selesai itu, tinggal panjang ke belakangnya berapa jarak di sini 20 sama 65 ya. Piro kira? 65 tah? Oh 57 sorry. 57. Dari sini di offset 57. Dari sini geser 57. Jadi di offset aja 57, diklik sini ke sini. Udah, kita tinggal trim. Tinggal trim seperti ini trimnya.
sorry, tambahin line dulu lurus aja, di trim, di oke, selesai. Kemudian ini lebarnya piro, nah lebarnya 100 ya, jadi panjangnya 100, tinggal di extrude, ambil di mid plane 100. Oke, jadi seperti ini ya. Kemudian bagian belakang ya, nah ini bagian belakang ini piro ini, nah nggak salah tahun 95 tahun 65, kita coba aja lah ya, dari belakang tinggal nyambung ke sini. Caranya adalah kita tetap ambil yang side plan, di sketch, spasi, normal tuh. Nah dari sini kita offset piro tadi? Ya, nah 95 piro? 95 kadun berarti 65 Pak. Oke, 65. Oke ya, 65. Nah, ini tinggal bikin di sini. Ya. Ini ke sini. Ya oke, garis bantu kita buang. Sudah, kalau mau ngunci ya dikunci aja dari sini ke sini, dibuat adalah 65. Ya oke. Ya, habis itu tinggal di convert aja bagian mana, ini sama ini kita convert. Nah tinggal di trim, power trim, nah dibuang, ini dibuang, selesai. Terus di oke, lebarin tadi berapa? 8. Ya sudah, kita buat 8. Oh, ini harus dilebihin ya. Oh, nggak usah sih, kita lihat dulu. Harusnya dilebih supaya dia masuk. Coba kita extrude 8, ambil mid plane. Ya, masih ada sisa, harus dimasukin, dilebihin. Dia nggak mau dilebih. Ini di sketch, edit sketch, di normal tuh. Ini di offset ya, di offset kayak tadi 5 aja cukup, bagian ini tok ke atas. Kemudian kita tinggal trimin ini dengan ini, kemudian ini dengan ini, kemudian yang ini dihapus. Di oke, klik ininya, terus kemudian di extrude, ambil 8, ambil di mid plane. Wes, di oke. Wes, jadi barang ya. Sudah jadi, tinggal kita buat radiusnya. Tadi kalau ada lihat dari tadi keterangannya adalah ini radius sebelah dalam itu 5, sebelah luar, sebelah panjang ini 10 ya, 10. Kita buat saja bagian dalam sini 5, yang ini 10 ya, ini 5. Ya wis, tinggal bikin fillet aja, kasih 5, ini sudutnya aja ya. Udah. Tapi sebelum itu, ini kita buat 10. Coba 10 bagian ini ya. Oke. Jadi ini kayak gini ya. Nah, seperti itu. 5. Radiusnya yang kecilin 2. Kita buat lagi radius 2. Bagian sini 2. Ya.
di oke. Habis itu ambil lagi dua satu-satu ya, soalnya ini setelah bentuk ini diputar ke sini ya. Ini dua, ini dua, ini dua ya, biar pas sambungan nih rek. Jancuk, astagfirullah, sorry. Oke, tekan sudut ya. Seperti ini. Sudah. Oke. Nah, seperti ini. Terus bagian luar ini 3, bagian ini 3 ya. 3 sama atas 3. Ya sudah, kita buat fillet 3 bagian sini sama sini ya. Wes di oke. Seperti ini. Terus bagian yang lain ada enggak? Ini filletnya kalau dari keterangan sini ada piro iki filletnya rek? 2 filletnya. Berarti 22 kp ya. Nah, dua semua. Tinggal kita buat fillet. Mburi piro iki? Oke, sudutnya 12. Berarti yang paling belakang ini 12. Kita buat yang gede dulu, 12. Bagian sini, oke. Sini, oke. Oke. Wes, kita tinggal buat fillet 2. Bagian sini. Ya sudah ya, semuanya wis pas. Dia oke. Selesai. Ya, kemudian tinggal bikin lubang untuk lubang baut ya. Jarak piro kira-kira aja ya, 12, jaraknya 30. Pandangan atas ya. Nah, sudah, tinggal pandangan atas, klik kiri di sini di sketch. Spasi normal tuh. Jadi di sini ya. Kita buat. Kira-kira bentuknya seperti ini. Kita ambil saja ya. Nah. Begini. Yang ini ambil di sini. Nah. Begini. Terus ini begini. Ini ya, klik begini. Kalau sudah diblok semuanya, kontrol ya, shift. Ini dibuat adalah make equal. Jadi kita cukup kasih satu wae di mau rek. Ini piro, koyo isi 10. Kita buat satu wae, diameter 10. Ntar sama semuanya. Iya, 10. Nah, semuanya akan menjadi 10 semua. Nah, sekarang kita tinggal atur jarak ini piro jarak ini ke sini. Ya, ini 76 ini. Sudah 76, tinggal jaraknya yang bagian ini. Antar ini berapa ini? 10 ya. 20. Blete. Ini juga sama, ini ke sini 20. Nah, ini dibuat ke sini 76. Nah, di oke. Ini dibuat ke sini, ke titik tengah ini 38, separuh ya. Di oke. Wes, tinggal di extrude. Nah, di extrude cut.
ambil truth all, tembus ya, di oke, selesai. Nah, kira-kira seperti ini. Kalau sudah begini, tinggal kita buat materialnya, ambil edit material, kita ambil. Kalau di sini tujuannya di sini adalah mengetahui berat ya, seperti yang sudah kita jelaskan. Jadi misalnya kita pakai karbon, baja tuang, di apply, di oke. Nah, di sini kita tinggal lihat dari evaluate mass property, udah ketahuan beratnya ini 1,2 kilo ya. Jadi kita pesan material, udah kelihatan panjang lebarnya dan kira-kiranya seperti ini. Kalau kita udah jadi barang itu akan beratnya sekitar sekian. Oke. Terus bagian ininya kita buat cast iron. Nah, seperti ini. Baja cor, baja tuang. Biar kelihatan. Ya, seperti ini. Oke, kalau mau lihat potongannya adalah ini. Kita buat berapa derajat ini? 270 misalnya. Nah, ini presisi. Jadi kan kalau dipandang seperti ini. Oke. Oh iya, ada yang kurang ya, ini chamfer ini ya. Ini tadi jaraknya pirori. Kita measure ini piro 8, diameternya kalau yang dalam itu adalah 3. 8 kurangi 3 5. 5 bagi 2 2,5. Berarti chamfernya 2,5 kali 45. 2,5 chamfer sudut. Seperti ini. Sudah. Jadi kalau kita potongan, nah seperti ini gambar potongannya. Ya, gambar potongannya seperti ini kira-kira. Oke, sudah. Materi yang selanjutnya sudah kita kerjakan, nanti kita akan lanjutkan lagi di materi selanjutnya ya, bertahap. Nanti kita kerjakan soal yang bertahap. Di video selanjutnya juga kita akan jadi mixing ya. Nanti ada buat material, buat gambarnya, habis itu kita buat machiningnya ya, kayak gitu. Jadi terus setelah ini sudah ya dikira-kira udah bertahap, nanti kita lakukan buat lagi untuk yang molding, desain molding dan dice ya. Kira-kira itu aja. Kasih terima, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.